Amigos, fiesta de los faroles en Tordesillas, Valladolid. la mano.